public utility services should not be stopped. Maximum the farmer can ask for compensation is the final verdict of the Honorable High Court today. Yeah, today. And the case has been dismissed. The electricity department will look at how much compensation to be given to the farmer. So the work should not be stopped is the verdict. So work is continuing. Now with this work getting completed, Baga area, Bhagrawado and all those areas, Sautawado, up to Untawado, part Naikawado and Gauravado and towards Shimer, all this area up to football ground will get improvement in electricity. This line which is pulled in the, you said after some time it will be put underground. Yeah, no, we will put it underground once we have the right of way on the road. The road is a 25-meter MDR road coming from Mapsa till Nagwa. So we are reducing that road to 15 meters. We will put a divider wherever it is possible up to Mapsa. From Villa Kanka to Mapsa, we'll put a divider. And we'll put a footpath over there in that area, like how we have put in Nagwa. Below the footpath, we'll lay the cable of 33 kV. And that time we can definitely help the farmers by removing this line which we have put. The line what we have put now is the need of the hour. ही जायच असली ही लोकांक गेल्या 4 महिने इतले त्रास झाले की लोक सांगतलो तुका कोमडचो आणि कानोयेचो की कितल्या फावटी लायट गेली पळय ती दिसाक 20-30 टायम्स लायट वयताली अर्दे वर एक वर केन्ना अर्दे वर केन्ना 10 मिनटां केन्ना 15 मिनटां ट्रीप जाताली केन्ना 3-3 वरां लायट आसनासली लोड शेडिंग जाताले एक ट्रान्सफॉर्मर बंद उडयताले कित्याक पावर वाडलेलो म्हणजे सगळ्यांनी आपल्या आपल्या घरांनी एसी घातलेली इवन द स्मॉलेस्ट पर्सन जे गरीब बसून मनीस आहा तेणें आपल्या घरान एसी घातली कित्याक गरमेन रावंक जायना आनी कोस्टल बेल्ट म्हणटकच सगळे आपल्या घरान एसी घातले आनी ते त्या टायमार चालू करता सो द दीस हॅज इन्क्रीज The need of the hour is the substation in Saligaon, which is going to not only take care of my constituency, which will take care of 5 constituencies. अशें सबस्टेशन सालिगांव आमी प्लॅन केल्लें आहा आनी हेचेर सगळे क्लियरन्सीस घेवन तेजे टेंडरूय जाल्लें आहा आनी तेजो वर्क ऑर्डर पासून रेडी आहा खाली तो एक एग्रीमेंट सायन करपाचो उरला. That is costing 120 crores. If that substation is done, that is 220 by 110 kVA substation. The lines which will come are like tower lines. Barik line in Udev. It's not coming through a cable. It will come from the fields only. So now we have the fields up to Giri. From Giri it will come the line which is being used for the water channel. That is WRD जी लायन घातलेली आहा शेतांसून एक्वायर करून ती शेतां ते लायनी वयरसून ते हो टावर लायन येतली बट इट विल टेक नियरली 3 years फॉर दिस टू कंप्लीट. सो आय विल इम्प्रेस अपॉन द चीफ मिनिस्टर दॅट द कोस्टल बेल्ट रिक्वायर्स अनइंटरप्टेड पॉवर फॉर ट्युरिझम सेक्टर. ट्युरिझम जर तर वाडपाक जाय ह्या एरियेन अप टू नेरूल वेरे रेजमागूस पिलेन बसून एंड ऑल दीस एरिया जाल्यार ही सबस्टेशनाची सारकी अत्यंत गरज आहा. There are allegations from the opposition saying that this line is being brought basically for the big mega project for the hoteliers. Impossible. How would you say this? Reply. See, I'll tell you something. Development जेन्ना जाता तेन्ना लोकांचे डेव्हलपमेंट जावप लोकल लोक हिंगासर जितको आहा तांकां तुवें विचारूंक जाता तेंचे कडेन कितले जाणां कडेन गेस्ट हावस आहात आदीं कितले रूम आहले तेंचे कडेन आनी आतां कितले आहा. आदीं तेंचे कडेन 2 रूम आहले जेन्ना तेंचे कडेन घोडो नासले तेन्ना 2 रूम केले आतां तेणी रिस्क घेतल्या बँकाचो लोन घेतले आनी आयज 15 रूम बांदले 10 रूम बांदले कोणे 12 बांदले कोणे 20 बांदले आमचे लोकल लोकांनी बांदले. हॉटेलां आहात हॉटेलां आदींसून आहा आतां थोडी एड जाल्या बट यू कॅनॉट डिप्रायव देम फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी. दॅट इज अ डेव्हलपमेंट वॉट इज हॅपनिंग इन दीस कोस्टल बेल्ट. सो वी हॅव टू गिव्ह इलेक्ट्रिसिटी फॉर लोकल एज वेल एज अ पर्सन हू हॅज बिल्ड अ हॉटेल. So now the number of guest houses in Kalangut and Kandolim have doubled up in numbers. Doubled up. जे 3-4 times double झाले आहेत. कोणाचे जो तर टोटल जो तर 2000 रूम आले ते आज 10,000 झाले.
सो आमी चिंतपाक जाय इन दॅट इंटरेस्ट टू इम्प्रूव द इलेक्ट्रिसिटी इन इम्प्रूव द वॉटर लायन. आयज येदी व्हडली आमी टँक बांदल्या कलंगुटार, सो थिंगासर पायपलायन येवपाकूच जाय आनी उदक येवपाकूच जाय, नाजाल्यार टँक बांदून कसलो फायदो. सो ऑल दीस रिक्वायर्स कोऑपरेशन ऑफ द पीपल. लोक जर म्हणत आपले दुर्गा भायर तूं खडो नाका केबल घालपाक, जाल्यार आमी घालप खंय तो केबल. आतां ओवर हेड लायनींग लोकांनी ओपोज केले, तेंची शेतांसून इलेक्ट्रीक पोल येतले म्हणून, लायन्स येतल्यो म्हणून. आतां केबल घालतना पळय तुमी मिडियाकूच वतलो हांव, खंय ऑब्जेक्शन आसतलें, ऑब्जेक्शनूय आसतलें. दुरीक मोडटले आपले म्हणटा लोक थोडे जाण. तेणी दुरीक रोडार बांदला म्हणून सांगिना. आय एम नॉट अगेन्स्ट एनीबडी, बट आय एम अगेन्स्ट दॅट थिंकींग that everybody is thinking about himself, that I have got electricity for my house or my guest house. Forget about the other person. We have to think in general about the whole constituency, the people of the constituency. I cannot think only about the 15 farmers or 8 farmers or 9 farmers. I am sympathetic towards them and I will help them to remove that line. But they have to give me the time. आताच कर म्हणत जाल्यार जायना. You will not get a prestige from the chief minister who was very good. In this new chief minister, do you think you get a... Yeah, this chief minister is also very positive. He wants to take Goa to a higher height as far as development is concerned, as far as tourism is concerned. So he is also working with us to go to that level. So for that, there are a lot of things which he will have to put in place. Yeah, main issues are tourism and जो वाद जाल्लो आहा गोवा मायल्स आनी टॅक्सी, बिकॉज देर इज अ बीग नंबर ऑफ टॅक्सी ओनर्स, दॅट इज 20,000. वो आयज हेचेर सोल्युशन हाडपाची गरज आसा, एमिकेबल सोल्युशन. एट द सेम टायम ट्रान्सपरन्सी आसपाकूच जाय. त्याचे भायर हे आतां सगळी प्रॉब्लम आहा. इलेक्ट्रिसिटी कोस्टल बेल्टाक पावना, उदक पावना, इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाक जाय, put things in place. How you are going to bring back those same tourists who used to come here, who are gone today to Sri Lanka and other countries. Thailand te hoita sarke visa on arrival. We will have to go to the Prime Minister and talk to him to reduce the visa fees, which is around 12 to 13,000 rupees. Has to be brought down to 2 or 3,000. You go to any other country, they are giving visa on arrival free. Mauritius also free. So Maldives also hardly $20. So we have to work on all these issues. A tourist should not think that why I should pay 13,000. That means they are calculating in dollars and pounds. Why I have to pay 120 pounds, 150 pounds to come to Goa when they are coming only for a period of 8 days or 10 days. So they would want to pay hardly 1 or 2,000, 2,000, 3,000 rupees. So tourists, international tourists coming to India is bringing us foreign exchange, is supporting our economy of the country. And आमची economy purely on tourism आहे. Mining has to start. Unemployment is the biggest issue. So all these issues has to be addressed and we have to work towards them to bring a solution. What is the solution on this controversy of Goa mines, according to you? I feel amicable solution has to come up. Amicable solution means everybody has to come together and sit. That is, the leaders of both the groups have to come together and sit, including the CM, the coastal belt MLA, and we have to come out with a solution. App-based taxi जायच, जे आयज आमच्या गोंयान टॅक्सी भाव आमचे आहा, तेंचे कडेन आयज एप बेस्ड टॅक्सी ना, तेंचे कडेन आयज मिटर ना. सो एलिगेशन भरपूर जाल्ले आहा तेंचे की they are charging extra, हे ते 5% charge करता आसतले extra or 2-3%. All are not charging extra. Everybody knows the prices. There are notified prices. But finally, digital मिटराचेर or ॲपाचेर तो प्रायस येवपाकूच जाय. तूं आयज कांदोली बसलो टॅक्सीन आनी तूं मोरजे गेलो, आरंबोल गेलो, तूं साऊथ गोवा गेलो, दूधसागर गेलो, तुजो तो प्रायस येवपाक जाय, इतलो प्रायस. सो ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय. ते खातीर हांवें रिक्वेस्ट केला हांकां टॅक्सी ओनर्स एंड ड्रायव्हर्सांक की एप बेस्ड टॅक्सी जाय म्हणून. आतां खंयची जाय ते म्हणटा आमकां गोवा मायल्स नाका. ओके, गोवा मायल्स नाका, तुमची ओन करा. आयज आमी रेंट अ कार कशें केलें, रेंट अ कार करून आयज कितके जाण भुरग्यांक तेजो फायदो जालो. ते आयज त्या भुरग्यांक ते अरावंड 4,000 यूथ आयज एम्प्लॉयड जाले, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळो तेंकां रेंट अ कार करून.
पहिले टॅक्सी ओनर्स म्हणटाले तेंकां रेंट अ कार लिगल करी नाका, आमी लिगल केले. इट टूक अस 4 years to do this. So decision will come because there is a high court order. High courtan कितें सांगला की GPS with meter has to be fitted on every tourist taxi. So now interpretation त्याचे आनी कितें आहा कांयच करूंक जायना. ट्युरिस्ट टॅक्सी म्हणजे जे गोंयांत टॅक्सी चलता तांकां मिटर आनी GPS घालूंकूच जाय. हांव कोणाचेर अगेन्स्ट ना. थोडे जाण ट्युरिस्ट टॅक्सी ओनर कितें म्हणटा आमकां नाका म्हणून ते GPS आनी मिटर आमकां नाका. पूण हायकोर्टाक आमी डिफाय करूंक जायना. हायकोर्ट ऑर्डर इज फायनल. So we have to work out a solution to put this GPS with meter and app all together. A app based taxi जो तर करीत जाल्यार तेका GPS लागोना, तेका meter लागोना. Everything comes on that small little like a mobile what you are keeping in the car. I read somewhere that you had asked the CM to make the chairman of the sewerage corporation. Not sewerage. Or rather that Solid waste management. Solid waste management corporation as the chairman so that CM asks. I have told him that I am one of the directors. Entrust me with more powers so I can take decisions under his leadership. After asking him only I can take decisions. So कोणे तरी फास्ट ट्रॅक करपाक जाय. आमी गार्बेज प्लांटाचे काम चालू केले 2012. आमचो गार्बेज प्लांट रेडी जालो 2014. 13 आमी लँड एक्विजिशन म्हणजे सगळे कंप्लीट केले, काम चालू केले. So I was working on it. So who is there now to work on it? Is a question mark. So I am ready to assist him. He has said yes, I am ready to take your help, Michael, because he wants somebody to work on it. Until unless somebody doesn't work, कोण जो तर काम करिना जाल्यार काम कशें जावप तें. सेम वे ही गोवा मायल्स आनी गोवा मायल्स आतां इश्यू जाला, पूण हो टॅक्सीचो इश्यू म्हाका दिसता 10 वर्सां जाली अनरिजॉल्वड आहा. वा हेचेर तोडको येवपाकूच जाय. सीजन स्टार्ट जावचे पयलीं ह्या 2 म्हयन्या भितर आमी पावसान आतां बसोन हेचेर सोल्युशन हाडपाक जाय. 10% लोक दुखावतले, पूण म्हाका दिसता 90% लोक कशे जातले. हेचेर सोल्युशन हाडूंकूच जाय इन द इंट्रस्ट ऑफ आवर गोवन टॅक्सी ओनर्स एंड ड्रायव्हर्स. तेंचे भितर झगडी जावंक जायना. झगडी चालूच आहा. हो टॅक्सी ओनर त्या टॅक्सी ओनराशी झगडटा, हेणे म्हाजे बिझनस केले, अशें जावंक जायना. सो लेट एवरीबडी गेट द पाय ऑफ द ट्युरिझम इंडस्ट्री. अँड ट्युरिझम म्हणजे कितें? ट्युरिझम म्हणजे लोकल. आमचे जितके गोंयांत लोक रावता, आमचे लोकल लोक आहा, तांकां बेनिफीट जावपाक जाय इंडस्ट्री, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ द ट्युरिस्ट. ट्युरिस्टाक त्रास जावंक जायना. ट्युरिस्ट म्हणटा आमकां कित्याक पडला? आपूण टॅक्सीन भरलो गेलो, थिंगा फुडें वचोन झगडी, स्टॉप केली, ताका मारामारी. तो कित्याक स्टॉप करता ती व्हेहिकल? फॉर अ सिंपल रिजन, ते आपले भाडे घेवन तो गेलो. सो हो वाद कंप्लीट स्टॉप जावपाक जाय. दीस थिंग हॅज टू स्टॉप. नो फायट्स. So there is a solution for it. I have told the Chief Minister how we will sit and resolve this issue, and I am confident that Chief Minister will take all the local MLAs into confidence, and I will put up my mind, what is there in my mind, how to bring a solution, and it will be done. Will we see Michael Lobo into a new leadership role very soon? I am ready to work for Goa. My constituency work is going on. गोंया खातीर काम करपाक म्हाजी आमी तयार जाल्ले आहा. चीफ मिनिस्टरान डिसायड करूंक जाय आनी पार्टीन म्हाका रोल कितें दितले पळय. रायट नाव आय एम देर प्लॅनिंग चेअरमॅन हांव. आय एम वर्किंग, बट मोर दॅन दॅट म्हाका रोल दिता जाल्यार हांव एक्सेप्ट करता.